Bakit? Oh. Table ti kuryente. 5,000? Uy, 5,000. Nagtakay. 5,000 lang? Da, niya nga lang. Ang paita 5,000 lang. Nagbasit ata, nakabasitan 5,000 lang. Dapat tibil tayo lakay 10,000 wenno 15,000 ti makabulan. Hanya 5,000 lang. Aya po nakabasit dayta. Ambay kasakno nga mabawasan ti kinaba nang tayo lakay no kastalaan tibil tayo ti makabulan. Nakabababa. Nakadibilin ko kanyayo. Nung umato tibil tayo manayunan. Dapat ti pamayan nyo tadanong dapat naka-on lang dayta. Magpapaubo kayo lang no andar nga andar di makina. Danom. Ano manayunan ti bill tayo. Ano nga, ay hang ma-acceptar dahil nga 5,000 lang nga bill tayo. Apo. Ampain niya tayo 4. Ay apo. Kasi ano langan nga mabawasan ti kinaba ng tayo no kasta. Nga katibilin ko kanyayo. Dagita silaw. Babaan nyo lang nga nakasindi dayta. Agmal-malem ka nagpapanag. Urewan mang usar. Nakasindi lang dapat dayta. Di man sinurot ang tembagak. Dagita electric pan. Dapat nakasindi lang dayta. Uray awan timang usar. Uray awan agil electric pan. Naka-on lang dapat dayta. Ay apo. DJTV. Na 5 basak di kalman. Hanga nakasindi. Isumat lang ngayon nga nagbaba dayta bill tayo. Dapat nakasindi lang di jay. Uray awan agbuy-buya. Ay apo. Di yung pa'y amo mga surutan ti bagak kanyayo. Oh. Di aircon tayo. Dapat naka-on lang dayjay. Na uray nakalukat ti tawa, ken nakalukat itiri daw. Dapat nakasindi lang dayjay. Aircon. Aircon. Awan ti aircon tayo baka ito. Ay, awan niya. Awan. Isumot lang gayam lakay nga nababa day tabil tayo ta awan ti aircon. Apo ba, tano bigat, inta gumatang ti aircon. Tano manayon ng tibil. DJ rep. Dapat nakalukat lang DJ, hanyo nga isarsira. Direp tayo. Hanyo nga isarsira DJ, tano ngumato tibil tayo ti kuryente. Apo, di yu pa'y amo ti makitinulong kanyak. Nga pangatwan day tabil ti kuryente. Ang dagita plancha kay nga plancha. Hanyong anusan nga kusot-kusot da kita badbaduyo. Apo kayo, di yu pa'y amumot nga tumulong mo, ti kaskasta nga banbanag. Dita washing machine tayo dapat tuloy-tuloy nga agan andar dayta. Pamayan nga aglabat ta, kada may nga salang, 2 piraso lang. May nga agparis, may nga badokan, may nga short. So, ti ipaikot yun lang dita. Hanggang nga maibos ti labaan. No, awanan ti lalabaan tayon, ayaban nyo, iti karoba. Tayo may labat dito ibalay. Aggastar dati danom. Makigastar da pa itayin ti kuryente. Di ngumato ta kuryente tayo. Dapat minimum 10,000. Ay apo. Ay naapo lakay. Tay kung kuna ngarod nga kinanayon, nalipatan manen. Timoto tayo dito nga balay, bawal magtipid. Gastos lang ng gastos. Ay apo. Anya lang ti may bagadag iti tao kanya tayo, kung kasamot dita electric cooperative. Pur tayo. Ay apo. Ay, ang kung ma-acceptar nga kasjay. Nga mabalin kanyak deta nga mabayadan nga kasta kababa. Dapat 10,000, 15,000. So nga bigat apang kadyan ti pagbayadan. Pagbalin nga 10,000. No handa nga kayat aramida mo nga 30,000. Nga tayo por. Nawatan.